Mersi pou zot prezans. Premie komanter ki mo pou pase, se lor le bidze. Avan laseans de mardi, seki previ, seki deba, bann diskour termine mardi avek trwa orater, Collendavelloo, mwamem e Pravind Jugnauth. E donk lafin, seki previ, lafin de bann diskour. An atandan, mo pas de trwa komanter an atandan mardi. Li san presedan, lafason ki sa bidze la nepli interes personn, ni dan lepei, ni dan le parlman. Fransman, zame mo'nn trouv bann ban osi vid, bann gouvernman tou osi vid, bann minis. Lexanp ki ti frap mwa, sete le minis Bholah, ki, kom touzour, inn talk sense, li pa enn sovaz kouma sertin lot kote la. Me 10 dimoun antou, si nou ti leve, nou ale, pena korom. Korom dapre Standing Orders, 17. Enn moman done, mo mesanste, selman etan done Bholah enn telman bon, enn bon boug, enn fer so travay, me li san presedan sa. E dan lepei osi parey, se pa zis o parlman ki personn nepli interese. E li pa etonan, hein, parski pli letan inn pase e pli kredibilite de sa gouvernman la inn degringole, e azordi zot kredibilite absoliman nil. Lane dernier finn ena enn ta de fe danons, enn ta pou fer sesi, pou fer sela, koumans ek bisiklet, enn sans pa ti anonse ki nou pou al lor lalinn tou. E sa lane la parey. Enn lalis, enn lalis kiksoz ki'nn anonse ki pa pou ena. Ek efe danons lane dernier, efe danons sa lane la, rezilta, kredibilite inn plat. E nou trouv li dan parlman, dan pei. Deziem remark ki mo ava fer lor le bidze, se ki tou bann ekonomis e komantater serye konsernan se bidze, tou bann ekonomis e bann komantater serye finn dir de kiksoz ki mo toutafe dakor, se ki sa bidze la, premierman, li pa pou relans lekonomi. Mo ava rant an detay mardi, me definitivman, li pa pou relans lekonomi, bann mezir ki ena, seki inn arive depi eleksion, definitivman pa pou ena relans de lekonomi. Dayer tou bann sif, hein, mo trouv MCB yer inn prezant so bann dernie sif mizazour, mem pa 3.9, 3.8. Donk, d'enn par, sa bidze la pa pou relans lekonomi. E dezieman, li unsustainable. An franse, li pa soutenab dan ladire. Li pa viab dan ladire, li pa soutenab dan ladire. Pe kouyonn dimoun, pe dir ninport kwa. E mo bien kontan, mwa, ki mo pa pe koz bann paser siro tradisionel e profesionel. Mo pe koz tou bann ekonomis e komantater serye inn ariv a sa de konklizion la avek rezon. E mo pou rant an detay lor la mardi o parlman. De ti remark pou termine lor la, an atandan mardi, se ki enn movez fwa extraordiner. Gouvernman inn bien tap so tamtam ki bann special funds ki Sithanen ti met dibout e ki ti permet manipil defisit bidzeter, bann sif de defisit bidzeter, souzestim defisit bidzeter depi dezane. Depi dezane, nou ti pe reklam integre sa bann special funds la dan le bidze de Leta. Reveni ki donn zot, li rant dan le bidze, bann depans fer atraver le bidze. Pravind Jugnauth inn fer li la, le de dernie ki ti reste, Build Mauritius Fund, e enn deziem pli piti ki mo'nn bliye so nom tou. Resilience Fund, ki pa ti res gran soz, me Build Mauritius Fund, ti ena de miliar ena ladan. Se vre. E li bon, ki pe transfer, ki pe cancel sa de fon la, pe anvoy tou tou larzan ki sa bann fon la raporte dan le bidze. Me zot ipokrizi, se ki o mem moman, kan inn anprint, donk, lamone, laligne de kredi de 500 millions US dollars avek Lenn, la pe kree, donk, sink bann non la, gran, gran zafer, special purpose vehicles, gran, gran non. Me gete ti bann special funds. Donk, pe rekree sink special funds, pe rekree, pe kree sink konpagni. Donk, sipoze pou la State Bank of Mauritius, SBM, pou pran sa larzan la avek garanti gouvernman Moris, pou met sa dan sa sink special purpose vehicle, dan sa sink konpagni la, kom shares, kom preference shares. E sa sink konpagni la, enn, se Metro Express, 4 miliar pou lane a venir. Lot, se nouvo proze de Côte d'Or, Highlands Côte d'Or, 3.5 miliar. Trwaziem, social housing, 3 miliar, 2.8, 2.9 miliar, pardon, 3 miliar nou arondi. E le de dernie, se ankor enn fwa ranplas tiyo PRC, ranplas tiyo CWA, 240 milion, e CEB, ki pou al delavan avek enn sistem de store lenerzi renouvlab, renewable energy storage, atraver enn battery system, 180 milion. E seki terib ladan, kan pran enn line of credit, tou dimoun kone, al anprinte sa, pa grant. Pa larzan gouvernman sa, al anprinte. Me kan anprinte, bizin zer larzan pou repeye. Donk la pe fer enn amalgam, pe fer enn zafer terib. Pena kestion ki social housing projects, li pa pou zener profi. Ranplasman bann water pipe CWA, be li pa pou zener. Donk se pe fer kiksoz de bien, bien, bien danzere. Me an tou le ka, inn ferm le de dernie special funds ki ti reste e inn ouver sink nouvo, ki nou kapav apel nouvo special funds. E deziem ipokrizi, se, la osi zot kone, depi dezane nou pe denonse ki an 2015, le gouvernman aktiel ti frap 4 roupi par lit de diesel e lesans dan pos konsomater. Pri lesans, pri diesel ti'nn degringole, olie bes li, nek inn tap enn tax. Apel li enn levi, me li enn tax de 4 roupi par lit lesans e diesel. Sa osi, nou'nn bien atake, nou'nn bien kritike. Be aster pe, e sa ti pe al dan Mauritius, Build Mauritius Fund. Me kom, aster la kare kare, nek inn transfer sa dan bidze de Leta. Me selman pa diminie, hein, res parey, 4 roupi. Pa diminie ditou. Kom dan lepase, kan li ti avek Build Mauritius Fund, me li res parey. Mem 4 roupi par lit, nek transfere. Kouma enn tax degize, nek transfere direkteman dan kes de gouvernman. E sa, li raport preske 2 miliar par an, sa. Pre de 2 miliar de roupi par an, ki tir direkteman de bann pos de bann konsomater. Donk, mardi, nou va rant boukou pli an detay, boukou pli longman lor le bidze. Deziem remark, se ki de kiksoz sokan inn arive sa semenn la, ki ena tre a BAI e a lafer Sobrinho. De zafer vreman sokan. Enn, BAI. Zame mo ti krwar enn premie minis, li pa onte. Li vinn dir kare kare dan so diskour, Anerood Jugnauth, ki gouvernman ti anvoy li promne, so bann minis ti anvoy li promne, li ti dir fer tel, tel kiksoz pou BAI, zot inn anvoy li promne, zot inn fer lekontrer. Kare, kare. Avan li ale, li fer so diskour. Me ki kalite premie minis li finn ete? Li pa onte? Dan ki pei ena premie minis ki kan ena enn desizion inportan kouma desizion BAI, aster li vinn dir kare, kare, pa mwa sa, bann minis la ki'nn fane? Mo onte pou li. Li pou pas dan listwar dan laont, avek enn deklarasion parey. E deziem kiksoz ki li ti dir, kare, kare, pa pou ena fon piblik, pa pou tous fon piblik. Misie Badin, lezot mem ti pou kas pake move kalite, ti pran langazman solanel pa pou servi fon piblik. La, dapre seki mo trouve, Pravind Jugnauth pe rod swa servi larzan piblik, kare, kare, swa pas par enn labank, swa State Bank of Mauritius, swa MauBank, pran enn pre ki pa pou ranbourse, e servi ankor enn fwa, swa State Bank of Mauritius, swa MauBank, koumadir zot dir bien sa, pou zot sort dan sa bez kot zot ete la. Me selman konpran nou bien, bann viktim de BAI merit det ede. Sirtou bann peti. Ena boukou malere, boukou dimoun ki met zot vi an res atraver kooperativ dan BAI. Parski FSC ti pe donn fe ver. FSC e gouvernman. Donk, konpran nou bien, nou, nou dir bann viktim de BAI merit det ede. Selman bizin konstate ki si swa zot pran larzan piblik direkteman, larzan de bann kontribiab direkteman, swa zot pas par State Bank of Mauritius ou MauBank, be li enn konsta desek pou le gouvernman. Alor, touzour lor sa BAI la, mo redir, e mardi, mo va resoulev lakestion, la fameuse bande sonore. Le de konper ki sipoze ti al Paris pou al zwenn Dawood Rawat, o non, pou al fer enn deal, o non Pravind Jugnauth, lor sa bann sonor, kot nou tann lavwa Pravind Jugnauth. Donk, si li krwar ziska la, ziska li nepli Premie Minis, le pli to le mie, me si li krwar, ziska ki li nepli Premie Minis, li pa pou dir enn mo, li pou ferm so labous lor sa bann sonor. Pa koumsa sa, nou pou tas ar li. E deziem kiksoz ki sokan, se latitid, so non mem mo pa rapel, mo dir zot fran, le nouvo minis de servis finansie, et cetera. So non mem mo pa rapel. Zame mo'nn trouv enn bourik koumsa, fransman. Rar pou gagne sa kalite minis la. Me seki sokan ladan, se ki le minis finn konport li an veritab azan de Sobrinho e konpagni. Enn fason indesan. Vinn defann Sobrinho, vinn zistifie Sobrinho. Se onte. E, natirelman, mardi, mo pou revinn. Mo pena vanzans kont personn, mwa. Me bizin dir laverite, bizin kone Sobrinho, le rezim angole, ki reprezante. Mo pou revinn lor la, donk. Cool, me mo pou revinn lor la mardi, o Parlman. Mo asosie mwa totalman avek Xavier Duval pou demann lademision de sa minis la. Li pa enn minis. Zame inn ena koumsa, vremem. Zame inn ena. E kouma mo dir, mardi, mo pou revinn sur le fond de l'affaire Sobrinho. Kanta laprezidant, pil ou fas li perdi. Ti pe poz kestion, eski inn servi larzan piblik, larzan kontribiab pou pey pou so bann deplasman, o profi de Sobrinho e klik? Non, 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 Sobrinho ki'nn peye. Me sa osi inakseptab, foutou. Li al an mision ofisiel a la FAO, li al an mision ofisiel a Rom. Enn sef d'Eta. E li pran kas ar Sobrinho, so bann gimmicks la, pou pey vwayaz, pou pey Mercedes, me se ankor plis inakseptab, toulede inakseptab. Ki si inn servi larzan piblik pou finans laprezidant o profi de Sobrinho e konpagni, inakseptab. Si enn vizit ofisiel nou sef d'Eta inn finanse par Sobrinho e konpagni, be li ankor plis inakseptab. Donk, pil fas li perdi mem li. Se poukwa, depi lontan, inn ler pou li ale trankilman, papa. Katriem remark lor Agalega, PNQ yer. Li bien, bien malsin ki yer, kan Xavier Duval, avek rezon, inn demann a Pravind Jugnauth, eski pou rann piblik le Maritime Security Agreement ki li'nn signe avek le Premier ministre de l'Inde, à l'occasion de son dernier déplacement en Inde, eski pou rann piblik? Pena okenn rezon, okontrer, bizin rann piblik, pena okenn rezon pou pa rann li piblik. Li tre malsin ki Pravind Jugnauth, kouma dir, li pa tande, li'nn reponn lor tou, me li pa'nn dir nanye lor la. Me kouma dir, li pa'nn tande. Me li tre malsin sa. E lafason ki li'nn sove lor la, lafason ki li'nn reponn a la PNQ yer, pou vinn koz ankor plis dinkietid e de dout. Li bien malsin. Li krwar bien intelizan, manier li'nn reponn, zwe sove a drwat, a gos, me li bien, bien malsin, e mo redir li, li pou nouri, li pou ogmant bann dout e bann inkietid. Donk, le pli to, rann piblik sa Maritime Security Agreement ki'nn fini signe o non de Lil Moris, le pli to rann li piblik, le mie. E dezieman, osito ki le kote indien inn pare avek le detailed project plan, ki pa ankor pare, ki lor lekel zot pe travay, lerla rann sa osi piblik. Me mo ti a kontan revinn enn kou lor lepase. Mwa, mo finn Premie Minis, e an 2003, ti'nn fini tom dakor an detay avek Lenn, ki Lenn ti'nn fini ofer, Lenn ti'nn fini dakor pou finanse e lapis e enn mini por, enn lazete, enn lazete ki kas kontour, an kare, enn zonn, ti mini por, e lapis, ti'nn fini tom dakor tou. Dayer, dan nou loptik, li ti pou ena enn konpleman sekter prive, sa osi ti'nn fini tom dakor. Ti pou ena enn ti proze otelie de 20 sale, avek rezilta ki ti pou ena de, trwa vol de propriyeter sa lotel la, ki ti pou dezanklav konpletman Agalega. E mwa, mo finn Premie Minis, pa ti ena okenn kondision atase par Lenn. Pa ti ena okenn presion, pa ti ena okenn nanye, pa ti ena okenn kondision atase. Aster la, mo trouv Navin Ramgoolam vinn dir ki li ti refize. Se enn mank de respe vizavi Lenn, sa. Alor, sipoze Lenn ti dimann li bann zafer ki li, li'nn refize, aster la, Pravind Jugnauth inn aksepte. Abe, dir nou kwa? Li ena enn devwar dir a lapopilasion, parski lapopilasion, vreman, enn parti, enn bon parti lapopilasion trakase lor sa zafer Agalega la. Me li pa kapav vinn dir, kan li vinn dir sa, li nouri dout ki aster la, ena kiksoz inakseptab ki pe traverse. Donk, li ena enn devwar vizavi Lenn, vizavi lamitie ant Moris e Lenn, dir nou ki Lenn sipozeman ti demande, kan li, li ti Premie Minis. Parski kan mwa, mo ti Premie Minis, pa ti ena okenn kondision. Avan dernie pwin, falsifikasion. Ki kalite gouvernman ena? Falsifikasion Hansard. Kouma zot kone, mardi dernie, o non di MMM, Aadil Ameer Meea inn soulev le pwin, finn literalman falsifie Hansard. Parski ti'nn sirkil enn version ki mwa mem mo ti ena. E dayer ki mo'nn deza komante isi an zot prezans, mo ti soulign zot ki manier le 4 avril 2017, Adil Meer ti poz enn kestion. A enn moman done, li dir le minis konserne, eski ou pou rann piblik bann dokiman konserne, y compris le Detailed Report Project? Le minis ti reponn, "I will do the needful." E la, la enn fos speaker. Zame enn speaker sipoze fer enn zafer koumsa. Me enn fos speaker ki nou ena, kan le minis inn fini dir, "I will do the needful," sa fos speaker la, li pe tret Jhugroo d'inbesil, li dir li, "Honourable Jhugroo, did you understand the question or should the honourable member repeat his question?" Inkrwayab sa. Lerla, gayar inn tourne zour li, dir, Jhugroo, dir sak zafer, dir sa. Lerla, li dir, "Madam Speaker, I will look into the matter." Sa ti'nn sirkile, sa tou dimoun inn tande lor televizion, lapopilasion antier inn tande. Ala zot manipile, zot falsifie Hansard, zot tir sa bout, "I will do the needful" la, zot tir sa. Alor, letan inn soulev sa mardi, Madam Speaker, mo dir, mo'nn gagn Hansard mardi, li dir, "Thank you, honourable member, for drawing my attention to this. In fact, this is a very serious matter." Alor, li telman serye ki depi mardi, nou'nn ariv samdi, touzour pa nanye. Li dir, "This is a very serious matter and I will have to carry out an inquiry to see who is responsible for what, and I will come back to this house." Depi mardi sa. Alor, ki li pe dir la? Pa li sa. Li pa gete kisannla. Ler dimoun pas remark, Jhugroo dir, "Pa mwa sa, pa mwa sa, pa mwa." Divan tou dimoun. Li pa on record, me li dir sa divan tou dimoun. E depi mardi, nou'nn ariv zordi, samdi. Li inakseptab ki Speaker touzour pankor donn so ruling. Me sa ramenn mwa, li bon zot kone, sa ramenn nou a 1999. Ti ena enn lot Speaker, natirelman, enn ser ankor. Mo prefer pa dir so non, telman mo onte pou li. Enn Speaker, alor, sa feu Bertie David, ek lot, inn sispann mwa. Mo ti lider lopozision. Inn sispann mwa. E zot mem pa inn swiv prosedir pou sispann mwa. Mem pa. Me natirelman, nou'nn fouy enn bez e nou'nn al lakour. Ler al lakour, kes deroule, lakour inn donn nou gagnan, Speaker inn ramas enn bez. Speaker sa lepok la, laont pou li, li'nn ramas enn bez ki ziz Lam Shang Leen inn fou li enn bez. Sa kou la, nou a gete ki pou arive, ki pa pou arive. Me li inakseptab e li bien grav de vinn falsifie seki enn kiksoz sakre, se le record de seki'nn deroule. An 99, le Speaker limem ti rann li koupab. La, Speaker pe dir nou, pe dir nou pa li sa. Ziska prev di kontrer, nou krwar li. Me ki lanket ki pe done? Sa kantite anket la bizin fer. Dernie remark, Bagatelle Dam, mo krwar ena enn ti malediksion lor Bagatelle Dam oubien lor Collendavelloo. Nou ava rapel Bagatelle Dam, gran bez ki ti leve. Li'nn kout de miliar anplis, sa Bagatelle Dam la, parski ti'nn mal design, ti enn katastrof, kouma zot kone. Li'nn kout de miliar, travo siplemanter, et cetera. E le konsiltan franse dalor, mo pa pou dir so non, me le konsiltan franse dalor, ki ti enn konsiltan de repitasion internasional, hein, me neanmwin, sa gouvernman aktiel la, inn revok li kom konsiltan. Inn trouve ki li ti an tor, inn revok li. Aster la, ena enn kes kont zot, ankor enn reklamasion, pa kone konbien milion, mo pa krwar miliar, me mo pa kone konbien milion ki sa konsiltan franse internasional la pe reklame. Me selman ti ena, se vre, enn mari gro problem ki'nn kout de miliar pou repare. Bon, mo pa le vers dan lalarmism, me bizin kone, le konstrikter, taler la mo ti pe koz konsiltan, le konstrikter, se enn firm sinwaz. Be, nou kone ki manier tousala deroule. Ena selwi ki design, ena selwi ki konstrir, e le konsiltan supervise. Be, le konstrikter, se enn firm sinwaz. Li fini santi lay, li. Li santi ena bez, li fini pran ledevan. Fini sonn lasonet dalarm, pran so prekosion. Lasonet dalarm, se kwa? Lasonet dalarm, e li'nn paret dan lapres, dan Le Défi quotidien d'hier matin, se ki ena fit. Se ki ankor ena fit. Li'nn sonn lasonet dalarm, me kouma mo pe dir, mo pa le vers dan lalarmism. Me sa Bagatelle Dam la, kouma dir, ena malediksion, e li bien, bien grav. Li bien, bien grav, parski mo krwar zame inn arive sa, sa kalite lefisians la, bou an dezord koumsa. Yer matin, sa inn paret. Yer, avan dezene, Collendavelloo inn fer enn statement. Selman, li difisil pou konpran mem ki li'nn dir, hein. Kan li koze, kouma dir, li pe dormi. Difisil pou konpran ki li dir. Nou bizin atann le text pou kone exakteman ki li'nn dir. Me pou ki li galoup an dezord koumsa, enn lartik inn paret lematin, li galoup an dezord avan dezene, fode ena bez dan ler. Oudimwin risk de bez dan ler. Depi sa, natirelman, depi yer, mo'nn founene, mo'nn ankete. Ena dimoun panse ki zot inn gagn tor, ranpli le Bagatelle Dam a 100%, sirtou kan, kouma zot kone, enn dam koumsa. Ena le dam ki kout 2 miliar, answit ena 2 miliar pou fer le treatment plant, pou tret sa dilo la, avan ki kapav bwar li. Me la pena treatment plant la. Telman inn mal fer travay la, e depi 2 zan edmi zot dan gouvernman, telman inn mal fer travay la. Dan 1 an, 2 zan, 3 zan ki pou ena enn treatment plant. La, dan linterval, pe anvoy dilo la dan lezot treatment plant, ikonpri Pailles. Me dapre mwa, mo ransegnman, pe devers dan larivier osi. Alor, ena enn lopinion ki zame pa ti bizin, avan ki treatment plant pare, avan ki'nn fer, ki'nn vreman teste, zame pa ti bizin ranpli li a 100%. E mwa, mo bann rapor, bann opinion dexper ki mo'nn rode, dir la bizin dirzans examinn lakalite de sa dilo ki pe fite de sa dam la. Si li enn dilo kler, no problem, antan ki kalite dilo. Me si li dilo bouez, li vinn bien, bien grav la. Lerla vremem a lorizon kapav ena gran bez. Parski o fil di tan, la, mintnan ki li'nn ranpli, si o fil di tan, la, ale, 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 labou, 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 labou. Donk se poukwa bizin gagn enn exper. Pa dimoun ki involv dan tou sa zafer la, me bizin pran opinion dexper dirzans e dir laverite a lapopilasion. Mwa, osito ki mo bann gagn kopi verbatim de seki le minis Collendavelloo inn dir yer, parski li ti inodib, pa ti kapav tann li, pa ti kapav konpran ki li pe dir, kouma touzour, mo va revinn a lasarz. Mersi. Si nou kapav koumans par bidze. An atandan mardi, anfin, si pena kestion, bien kontan, a mardi. Lor bidze, lor BAI, Lirod Jugnauth. Sobrino. Pa fer nanye dan stad, non, Sobrino? Pardon? Pa fer nanye la. Fer kwa? Si kapav remet sa zafer lor latab, Remet ki zafer lor latab? Repran so bann la. Pa ti'nn pran, sa ti'nn zel, ti dir li pa koumans opere. Selman sa osi mal fer, parski apar sa trwa ou kat konpagni, antite, konpagni ki ti'nn dir li pa opere. Me ena lezot, inn permet li aste enn ongoing concern, Tyson, TAYSON, enn konpagni ki la depi dezane, ou kone kisannla ti aksioner, tou, inn tap la, inn vann misie Sobrinho, li pa aste mem li. Kas ki ena, par miliar. Donk, ena enpe ipokrizi ladan, hein. Swadizan, pou kas papie vizavi piblik, ti'nn dir li pa opere, me ti deza pe opere. Donk la, les mwa rekoz an detay, parski mo pa le fer sa kouma enn zafer personel. Me mo onte pou sa minis la. Me les mwa dir, mo pou rant dan le detay, me seki kone, kone, mwa, mo pe swiv sa. Parey enpe kouma zafer BAI lontan sa. Sa zafer Sobrinho, Portugal, Angola. Me mo pe swiv sa depi dezane, mo pe swiv sa. Me mardi, mo va revinn dan le detay. Tou dimoun ki anvi kone, kone ki se dernie tan, dan enn parti, dan enn diktatir pouri an Angola, ki ti pe piy larzan lepep, piyaz pandan dezane, anvoy o Portugal, anvoy ayer, e dezieman, ti ena enn gouvernman de drwat o Portugal, ki ti soutir Angola, ki ti tap plin, ziska ki pli gro labank Portugal crash, e ziska ki ladrwat perdi eleksion. Depi enn an edmi, ena enn gouvernman de gos, enn gouvernman sosialis ki pe fer enn travay extra. E antrot lor la, e sa minis, eski li kone, mwa revinn lor la, mwa dir, eski li kone enn klik sa, hein? Le gouvernman angole, bann dimoun kouma Sobrinho, bann zanfan de prezidan de la Repiblik, Dos Santos, tou sa la enn klik laba. Tou dimoun kone sa. Se enn klik o some de Leta. E dan sa klik la, prezidan de la Repiblik e vis-prezidan, be eski li kone sa inbesil la ki sitiasion telman pouri ki Portugal, mo pa konn lot ka o mond, mwa, kot Portugal, pei de Linion Eropeen, pe rod aret, ena enn manda dare kont le vis-prezidan de la Repiblik d'Angola. Pena lot ka sa. Enn manda dare, li kapav, si li sorti, zot gagn li. Si li ti pou kandida a la siksesion, parski prezidan Dos Santos pa pe koze dan eleksion an out la. Li ti sipoze, me li pa kapav koze. Ale, ale, li met le minis de la Defans, ki ena mwin move repitasion, li met li kandida. Me mwa revinn lor sa, me sa inbesil de minis la, pou mwa, li pa mem kone. Ena enn manda dare kont le vis-prezidan aktiel de la Repiblik d'Angola, akoz seki nou pe dir la. Akoz Sobrinho pe bar Angola lavenir. Si pou ena sanzman, mwa, mo gard espwar, parski Angola, enn pei parey, enn pei dan la SADC avek nou, dan Linion Afrikenn, kisannla pa pou swete ki sa eleksion la al bien e ki vremem Angola koumans sanze an profonder? Kisannla pa pou swet sa? Me an atandan, mo onte pou sa minis. Me an atandan, isi, nou pa kapav nou soutir Sobrinho. So lider lopozision sigzere, kouma dir, sa board ki desid sa la, on dirait, li enpe... Me natirelman, li pa sigzere, li dir avek rezon ki ena kat demision, tou bann profesionel indepandan inn demisione, inn ale, res zis bann fonksioner e le step ne permanan. Toultan mo bliye so nom, kouma apele, nimero 2 de la Banque de Maurice. Enn vre Stepney anbilan. Partou kot ena pou al fer enn kouyonad, partou kot ena pou ser kwin gouverner labank, li ale, li ale. Laont lor li. Alor, li nom li zis pou gagn korom. Pou gagn korom, lev sa interdiksion la. Kot nou pe ale? E nou tou kone ki so rezon. Me, in the first place, eski pa ti bizin, parski ti ena enn lanket lor kouma zot inn gagn bann lisans? Si zot koz manti, zot inn inklir le nom de personn ki zame pa ti... Eh wi, natirelman. Eski pa ti bizin sispann sa bann lisans la pandan lanket? Me ti bizin mem, me pa pou ena lanket, inn fini rant dan garaz sa, malerezman. Kan ou gagn minis defann Soriano e konpagni dan sa fason la, sa vedir fini toufe lanket. Se vreman enn gouvernman de cover-up. Partou, cover-up, cover-up, cover-up. Ena enn reaksion de prezidan par rapor a litilizasion d'enn vwatir. Les li trankil. Mwa, les li trankil, mo espere li al trankil. Pa vo lapenn al gaspiy nou munision pou mwa, an tou le ka, hein. Pa vo lapenn. Al trankil. Kouma mo dir, li fou li mem dan enn sitiasion kot pie li perdi, fas li perdi. Li detache. Wi, alor si nou fini avek Soriano, Agalega, Portugal mem. Par rapor a la PNQ yer, Agalega, eski ou panse ki ena enn prezans permanan de Lind laba? Mwa, dapre seki Jugnauth inn dir, e li pa realize parfwa, ke zot alalezer fer joke Pinokio. Me dan bann size koumsa, pa kapav, kan li poz li sa kestion la, li dir, "Be gouvernman arete." Pa dir non, li. Li dir, "Gouvernman, fer lespri, gouvernman gete." E vremem, kouma mo dir taler la, fason ki li'nn reponn yer, li'nn vers dilwil lor dife, move kalite. E la meyer soz a fer dirzans, se rann piblik sa Maritime Defence Agreement la. Dan linterval, ebe, manier zot pe fer, manier li pe reponn kestion, pe nouri bann dout, pe nouri bann inkietid. Sa Maritime Security Agreement la, li relev de la sekirite de Leta, sa, non? Mo pa kone, mo pa'nn trouve, mwa. Non, me ou panse kapav mem dan sa ka la rann sa piblik, oubien? Bizin rann piblik. Ankre pli. Bizin rann piblik. Lerla nou a kone si pa inn pran bann angazman, si pa, ki mo pa krwar. Me rann sa Maritime Security Agreement la piblik. La, nou bann repons, li donn linpresion ki mem si demann enn eskadron militer indien vinn dan Agalega, gouvernman bizin dir, bizin prononse lor la. Anfin, kouma dir, li krwar li fer lespri, li krwar, me se enn nilite. E seki li, manier li'nn reponn yer, li permet tout lezinkietid, tou le dout, e li nouri bann inkietid e bann. Ki ou panse lor longer lapis la? Sa osi, inpe drol, fransman. E, mwa, ti ena enn Memorandum of Understanding ki ti signe, ti ena enn Memorandum of Understanding ki ti signe an mars 2015 e ki ti depoze dan la bibliotek de Lasanble. Enn Memorandum of Understanding, presizeman lor finansman e konstriksion de lapis e lazete. Me dan sa Memorandum of Understanding la, ti tom dakor ki lalonger de lapis pou 4000 pie. Li dan le text. Aster la, inn reviz li, fer li vinn 3 kilomet. Alor, sipoze pe prevwar lavenir. Fransman, li pa kredib. Li pa kredib. Kan ti Premie Minis, dan bann negosiasion avek bann Indien, pa ti ena okenn kondision. Mo fek dir sa taler la, mo repete, pa ti ena okenn kondision. E okontrer, mo dir zot, ti pou ena enn ti proze otelie ki ti pou garanti la vokasion sivil de dé zil e ki ti pou permet enn sa markiz. Zot pa rapel sa, se par lafot sa Ramgoolam la, le group IPL ti fini aste enn ti lavion tou kato ver. Enn mari proze sa, parski otour Agalega, ena bann ban de pes extraordiner. Li pa zis enn zoli ti lil ki bizin netwaye. Parski mwa, mo ale Agalega, mwa. Lor lakot, sou levan. Depi komansman la ziska anba, ena plastik. E pa zis Agalega, sa, dan tou bann pei dan Pasifik, tou sa, ti pa netwaye o fil dezane. Bann bato zet plastik, gna, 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 plastik la, li pa disparet sa, li vinn lor laplaz. Me Agalega netway li bien avek bann abitan, sa, enn mervey sa. E lapes, formidab, lapes sportiv, mo ve dir, pa indistriel, me lapes sportiv, lapes touristik, formidab, bann Morisien mem ti pou profite dan devlopman ekolozis, bien planifie, tou sa la ti fer. Sa boug de Ramgoolam la inn touy sa par fanatism, par fanatism politik, par kominalism osi, mo bizin dir fran. Laont. La, Ramgoolam dir, li okouran, ti ena kondision. Me sa, mo dir, Jean-Marc, mo fek dir sa. Li dir, ti ena kondision, li, li, li dir, li pir ki sa. Li vinn dir, Lenn ti konn gagn bann kiksoz. Ki li pe dir? Inakseptab. Mwa, mo dir non, pa vinn dir, Jugnauth dir wi. Li pe mark cheap political points, sa. Me dan linterval, sa dout ki li pe kree la. Se poukwa mwa, mo dir li taler la, mwa, kan mo ti Premie Minis, Lenn pa ti inpoz okenn kondision. Okontrer, ti pou ena enn ti proze otelie, ti pou ena enn louvertir de lil, enn dezanklavman de lil. Ti pou extraordiner. Li, li vinn dir ki Lenn ti pou inpoz sertenn kiksoz. Li dir non. Me dir kwa? Lapopilasion ena drwa kone, dir kwa? Bien, bien. Ki Ramgoolam pe fane, Pravind Jugnauth ankor plis. Ou panse nou bizin res vizilan? Bien sir. Me exakteman le mo ki mo'nn servi semenn apre semenn dan konferans de pres isi. Mo dir, kan nou pe koz souverennte di teritwar nasional, et cetera, nou ena enn devwar de vizilans. E personn pa pou montre mwa, pou donn mwa leson, hein. Dan Moris avan MMM, personn pa ti koz Chagos. Personn pa ti koz Tromelin. MMM ki ena deter listwar. E mo dir, me Jean-Marc, twa ki interese ek le background, twa al reget. Nou ti ankor, nou osi, nou ti pe dekouver Chagos. Apre 76, hein, kan nou dan parlman. Al relir. Mwa, mo ena le lo konple de bann kestion parlmanter ki nou ti poze, et cetera. Me mo pena lot expresion ki out of this world. Sa bann manier bolom Ramgoolam, me sirtou Harold Walter ti reponn. Me out of this world, sa met dan mize sa. Walter kare kare pou dir, me ki nou pou fer sa, pou angle sa. Kri, kri dan parlman. Laont. Nou'nn fight. Nou'nn travay le dosie Chagos, nou'nn fight. Apre Tromelin. Aster la, personn pa pou kapav fer nou laleson lor ni Agalega, ni lor kwa ke se swa. Ok. Hansard. Premie fwa arive sa, sa text inn retire la, premie fwa dan listwar arive sa. Dan Hansard, bien, ena bann presedan, sa. Me mo fek donn le presedan, ki nou gagne zordi, hein? Non, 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 sa kalite nou explike nou, sa fer. Bann silans ki al bien, bien tar la. Li fatig zot. Me mo fek donn lexanp de 99. Mo pa kone si pa ena dot. Me lexanp 99 la, me se enn pies de mize, ankor enn fwa sa. Speaker, fos Hansard. E li al divan lakour, li al divan ziz, pa lakour, li al divan ziz, pou li al dir, mwa, antan ki Speaker, mo ena drwa fos Hansard. Mo ena drwa falsifie Hansard. Seki mo aprouve, ki, enn mervey sa zizman la, li ramas enn pese ar ziz la. Premie mo va dir, ki ena Speaker la, ti ete. Me li atann sa. Le Speaker falsifie Hansard e li dir, "Mwa, mo dakor." Li pas enn bel exiz. Sa bann inn tir zot leson, aprann enn leson, non? Ala, refalsifie ankor. Me kan ou gagn premie kopi ou intervansion, ou pa korize? Wi, me korize. Pou bann fot de gramer. Parfwa, tel ki'nn arive sa bourik de Ivan Collendavelloo la. Li, mwa, mo pran enn lexanp. Enn lexanp interesan, hein. Zot rapel kan Bez ti pe leve lor sa konpagni, zot pa enn CEB, pa inn kree konpagni pou pa pas par tender, enn konpagni prive, CEB inn kree. E ta sa ti leve. Dan letan mo ti, mo konferans de pres la, mo ti dir, ena trwa, ti ena trwa konpagni, enn konpagni sinwaz, enn konpagni koreen e enn konpagni, trwaziem la, mo bliye. Izrael. Wi, wi, seki gagn kontra finalman. Donk, trwa konpagni. Mo ti dir sa. E mo ti dir, Collendavelloo, mo dir, sa de la diskalifie. E mo ti dir, koumsa, konpagni Kore diskalifie. Me se parmi bann meyer o mond. Li pa ti fer enn bez, pa ti ena, me inbesil twa mem ki'nn dir sa dan parlman. Telman li koz mal. Abe, bann reporter la, inn gagn Korean, inn met Korean, li pa koze. Me sa inn al koumsa dan sa. E li pa ti realize. Inbesil la. Letan mo challenge li, li ekrir mwa enn let damour. Enn let a la min. Mo chapel. Fane, fane boure. Me donk, gagn drwa korize, bann, enn son, get dan sa ka la. Li pa ti dir Korean, li telman mal koze ki bann reporter la, me li ti dir korize, foutou. Donk, les sa ale. Mwa, mo fie lor Hansard, mwa. Donk, ena drwa korize kan ena enn lerer dan reporting. Me dizon, mwa, enn dimoun fane donn enn fos ransegnman, li pa gagn drwa korize sa. Li gagn drwa vinn dir, "Gete mo ransegnman ti vre," me li pa gagn drwa vinn koriz lorizinal. Seki zot inn fer la. E la, mo sipoze Speaker la pe onte pou rol ki li'nn zwe. Dan ki pei sa, enn minis reponn, Speaker dir, "Wi, wi, ou konpran?" Oubien bien reponn kestion. Ki kouyon ou ete, twa? Ki ti repete la? Dan ki pei sa? Apar pei biswi. Me ki bann prev pou sa? Sa dernie fwa. Abe, nou pou tas ar li la. Nou pou tas ar li. Li ava sanze otomatikman, remet li avan. Hein? Remet li, remet li. Me atann, le Speaker siprem, li bizin donn enn ruling la. Li pou dir, nou, sa vinn Colombo, aster la, nou ena Speaker Colombo osi. Li fer domine bann typist, la. Si li fer domine, li a kone an. A kone an. Parski sa, pa kapav fer domine typist, parski li an direk aster la, tou dimoun inn trouve, tou dimoun inn tande. E mwa osi. Ok. Bagatelle Dam. Ou inkie? Ou inkie pou... Mo pa le vers dan lalarmis, me wi, mo inkie. Wi, mo inkie, e bizin rasir tou dimoun. E mo pe dir, la meyer fason la, se swazir enn konsiltan internasional, odesi de tou soupson. Pa fasil sa, hein, parski sa, o nivo bann konsiltan, bann kontrakter, tousala, tou kalite magouy ena, hein. Ou pran enn kontrakter ek enn konsiltan mem pei, deza. Tel magouy. Nou ena lexperyans, nou, dan sa, nou ladan depi kan. Donk la, swazir enn konsiltan above board, odesi, pardon, de tou soupson, e dir nou ki ena, ki pena. Me antretan, bizin bes nivo Bagatelle Dam. Mo pa kone, mo pa exper, papa. Mo pa dir tou zafer, mwa. Mo pa kone. Bizin nom exper, exper pou vinn dir dan limedia ki bizin fer, ki reparasion bizin fer, an atandan le treatment plant. Treatment plant la osi, mo pe vey sa, konbien letan sa pou pran, papa. E pou ena magouy lor la osi, sa gouvernman la, hein. Ok, anything else? Badin. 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 Badin, oubien li pou demisione lasemenn prosenn. Atann. Eski le MMM inn deside prevwar ki sa pou alinye pou le nimero 18? Nou deza diskite. Wi, nou kone ki ena dan nou latet, me atann nou gete. Me nou ena, nou pou met enn kandida, definitivman, nou pou met enn kandida, e nou tou kone ki ena ki finn kandida dan lepase, dan sa sirkonskripsion la, me nou kone osi ki ena enn eleksion parsiel. Nou gete. Mersi. Eski ou lir le rapor interimer de Lekours la? Lekours, wi. Lekours. Lekours. Mo pa ankor lir. Lekours, mo pa ankor lir la. E sa ti enn kretin. Sa ti kretin de Pravind Jugnauth la, oze vinn dir ki kan mo ti Premie Minis. Hein? Ki li ena signe? Mo mem pa kone enn souval kouma lapat ena. Mo mem pa kone enn bookmaker la ki li met mas sa, ki sa? Enn ti verminn sa boug la, hein? Vremem sa boug la enn Premie Minis sa? Zame mo'nn gagn zafer ek bookmaker. Zame. Me sa boug la, li vremem odesou de tou, Pravind Jugnauth. Li degoutan. Donk, bon, mo'nn swiv, mo pe gete. Me ladan, sorry, mo pa ti pou dir sa, me mo oblize dir. Seki bien, bien grav ladan. Anirudh Jugnauth pe ariv lafin so karyer. Li enn mentor, silvouple, enn saz. Pa saz, saz, G E. Me ki sa bann Angle la pe vinn dir? Ki li manti? Ki zot pe vinn dir? Zot pe vinn dir, zot inn donn li kopi sa interim report. Li'nn feyte, gran boug sa, li feyte, li fini dir, bizin azir. Apre, pli tar, li vinn dir, zame inn trouve, pa kapav retrase. Se enn laont. Nou gete ki Anirudh Jugnauth pou dir ler li revini. Se enn laont, li pou fini so karyer vreman dan laont. E sa bann Angle la, zot pe challenge gouvernman, zot pare pou vinn sou under oath, dimann ninport ki lakour, vinn sou serman, mintenir seki zot pe dir. Li onte sa lepizod la, li onte pou Sir Anirudh Jugnauth dabor, me pou sa gouvernman la osi, li veritableman onte. Mintnan, sa, lasel mezir ki mete lor lekours, me tou dimoun kone ki se pou protez so bookmaker. Tou dimoun kone sa. Alor, li mete ki pa pou kapav pran paryaz cash odesi de 2000 roupi. Me par kont, ena enn sel dimoun ki ena enn sistem kot, mo bizin pran ransegnman, mo pa kone ki ete. Alor, dimoun depoz enn lamone, 10 000, 50 000, 100 000 roupi, depoz enn lamone kont sa bookmaker la. Apre, li telefone, ninport ki som, 10 000, 50 000, dimoman ki ena lamone dan so kont, par telefonn, down. Enn sel dimoun sa. Apre kan met sa peze 2000 roupi la, e kisannla tap plin? Pa bizin desin sa. Mo onte pou zot vreman. E pa bizin al gard kot do pou kone, ena deryer sa. Mo ena bann ransegnman lor New York la, Chagos. Non. Mo pa kone kot Anirudh Jugnauth ete, me non, lor New York. Mo kapav dir zot ki la, le prezidan de Lasanble Zeneral, lanbasader de Fidji, so manda pe termine la, a lafin de out. E se lanbasader de Slovaki, o non de, ki reprezant Lerop de Lest, ki pou pran larelev. Mo espere ki nou fini fer le neseser, bien ki nou etabli enn kontak avek li, pou follow up. Ok, bon weekend. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?